drop asleep. Tracy! Yes, miss. You were, Why are you doing? You were really sleeping? No, get out. Because this can't be real. Why, Miss, sorry. Why are you cheating her like that? I can't believe this girl. Please, mi a beg yuh. Yuh mean to tell mi? Work and mi need to drop asleep. I gave her a simple task to do in the room and you're telling me that she fell asleep? Miss, a because mi a use di whole heap a bleach and something dem and dem kinda mek mi eyes dem weary. Oh, really? Cookie, she Yes, Dad. She must be tired. I can, never drop asleep before, you know. She must be tired. Dad, stop picking up for her. Please, miss, please. Mi ever drop asleep before, you know. You should have never done that, Tracy. And di bleach and di something dem. Alright, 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 alright. Go and, go and go finish it. No, I'm talking to her. It's okay. Go and keep Why you being so harsh with her? It's not a matter of harsh, but we got to train them or we need them to work. Cookie, she's a part of the family. She's no maid, Cookie. She's a part of the family. Dad, you're being ridiculous now. You're simply being ridiculous. Anyone working here is a part of the family. You know, we're not gonna treat them like no maid. Alright, Dad. My head, I just, I can't bother with this right now. Skinny, what's the problem? You need to run the house like a man, Skinny. It seems like your woman is running the place for you. Then, Pops, what yuh want mi do, Pops? You need to stand up as a man. Then nuh mi go wake her up, Pops, what yuh mean? I told you, you shouldn't wake her. You should let she sleep and rest. Pops. Don't you think the young lady is tired? She must tired, yes. So you should let she sleep and get some rest. But, Pops, a mi go wake her, Pops. So why did you wake her? A mi go round deh go wake her, Pops. Mi go round deh go wake her. But you need to man up, Skinny. And I'm serious about that. Skinny! You hear? She's calling like she's the man. Come here. So if you can't run the house, how you gonna run a business? Skinny! Yes. I said come here. That's not the way I raise a boy. You acting like, I don't know, is she running your head or what? Weh I seh? Come in, come inside. What problem now? So Skinny, yuh mean fi tell mi seh yuh didn't say anything at all to your father out there? So weh mi fi seh? He was defending the maid right before my face, giving her privilege. You as the man need to do something about that. Babe. And soon. Yes, you need to go out there and do something about that. Alright, hear mi a seh, Zin. Hear mi a seh. A nuh everything yuh fi mek a fuss outta. It was me that go in the room and wake her up. Who yuh think go in there and wake her up? It doesn't even matter. Shh, take time. I hired her. Pops, just come and hear him out. You have a point. But as a man, you need to stand up. You need to say something to her. I'm not speaking to her again. You're the one who's going to speak. Yes, defend me in your father's presence. Because obviously he's giving her privilege to do whatever she wants in this house. Wait, Skinny. Yeah. Obviously, you're not being real right now. You're behaving as if there's nothing wrong with whatever just happened. Like I am crazy, like I am the crazy one. Is it true? Right. Is it true? So young lady, what is your name? Tracy, sir. Tracy? Yes, sir. I can see that you're not having a good time here. Not really. Mi understand seh mi nuh supposed to drop asleep on the work, but because I was, like, really exhausted, and then I was using the chemical. Yeah, I can understand that. But that's not the way they should be treating you, though. No, sir, a mi job, Miss Cookie seh. It's your job also, but she didn't have to come and behave like that. Come and tell you to get out. And I told Skinny that he shouldn't wake you also. So why are they treating you like this? And Tracy, don't worry yourself. I just want you to cheer up yourself. And my name is Rolling Dice, or you can call me Mr. Dice, okay? Yes, sir. So just make yourself at home and just forget about what just happened a while ago. I'm gonna talk to Skinny and I'm gonna talk to Cookie as well. Go! Babe. Go! What mi a go seh? And talk to your father. I don't care. When yuh nuh gwaan? Go and talk to your father. What time do you leave work, Tracy? Like anytime we don't have no other work to do. So what, but I mean, yeah, once we don't have no other work to do. But there should be a set time that you finish your work and then finish. No. Hey, boss. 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 What's the problem? She nuh suppose to a sleep inna di room, Pops. Yuh understand? And a mi a man a di house, yuh know, Pops. Mi fi deal wid dem ting deh, yuh know, Pops. So if she wrong, a mi fi stand up like a man and deal. You are now man of the house. You're not acting like a man. So wah mi a do yah now? You're acting like a man, kid dem. Pops, yuh see, a dat yuh nuh understand. Skinny. A mi a di man a di house. Sign? So why you guys treating her like that? I know, Pops. I know it's wrong for her to sleep in the bed without your permission, 'cause you are the head of the house when I'm not here. So it's not right for her to go and sleep in the bed, but you didn't have to deal with the situation like that. And Cookie come and just pull her out. I don't like that. I don't accept that. But Pops, yuh tell mi, right is right, wrong is wrong. And at di end a di day, Pops, if she wrong, she wrong. Yuh understand, Pops? No, nobody nah pressure her. Two wrong cannot make a right. So what you should do, you should let the young lady sleep and get a rest. Look, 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 she's even crying. Yeah, yeah, Pops. You must not treat people like that. Here, Tracy. Yuh can go now. Stay here, Tracy. We never finish work, Miss. Cookie, what's the problem? What you mean, darling? Why are you guys being so harsh with her? Tracy, we've been harsh on you? You see, she don't wanna talk. Because she know you guys been treating her really bad. 'Cause it's my first day and that's the way how you're treating her. She fell asleep on the job, Father, and that is wrong. So tell her that she is wrong. It's wrong. I don't know what else Tracy had told you or what's going on here. She don't normally look so nice. But I see she was even crying. What caused that? You didn't have to treat her like that. I don't know what caused that. Cookie. I'm unaware. You guys can deal with situation better than that. But what I'm aware of, Dad, is that she needs to be more focused on the job. That's all I am saying. I hired a maid. I didn't hire a little sister or a pet. I'm not gonna walk after her and do anything. Cookie. That's all I'm saying. I know it's wrong for her to go and sleep in the bed like that without you guys' permission, but that's not the way how to deal with the situation. You could deal with it better. You didn't have to go and pull her out of the bed. You could say, "Okay, take a little minute and rest." Father, you don't understand. You have to put her in her place so she can know how to behave differently. When I go inside and I don't, she's gonna do it again the next time. You know what? Since you guys are moving so harsh with her, I know what I'm gonna do. I know what I'm gonna do. And what is that? Don't worry yourself. I know what I'm gonna do. Just don't worry yourself, Tracy, okay? Don't worry yourself. Yes. Sir, mi sorry fi sleep on the job, and mi go write Miss Cookie one apology letter because mi just have so much thing a go through. That's okay, that's okay, that's okay. Don't worry yourself. And stop di cry. And it mek mi find one job, 'cause mi nuh waan haffi go pon di street. And den, yuh know wah deh happen inna di world? Sometimes when mi get, mi haffi walk come, like, from way round di main entrance, 'cause di driver seh him a get tired a mi. Tired a yuh? Why? Because every minute mi either deh short a mi fare or mi nah no fare. So what, you're not getting as much money? Yeah, it enough fi seh mi nah no work. $15,000. No. $15,000 cannot do much. 'Cause yuh seh yuh fare cost what? $2,000 per day? Sir, mi just nuh know how dat reach mi. Mi go write dem one apology letter, yuh know, 'cause di job mean so much to mi. Mi cyaan lose it. Tracy, anybody can make mistake, and that's not a mistake. I can see you working very hard, 'cause it must be because you're working hard that you have to lay down and sleep. 'Cause it's the first time. Yeah, a mi first, first, see God up about mi, mi never drop asleep yet, only inna taxi. But I still don't appreciate the way they're treating you, Tracy. 'Cause you're a part of the family. So they shouldn't be treating you like that. Tracy, don't worry yourself. I'm gonna give you a little change so you can help sort out all the bills. I'm gonna No, mi cyaan tek it, sir. Mi a helper. Hey, Tracy, don't worry yourself. I'm giving you this. Nobody can tell me. That cannot, can even do much. Here, it's a 400 US. Go and sort out yourself and Oh God, sir, yuh nuh know wah yuh just do fi mi. Mi can pay mi driver. Mi can pay mi driver. Oh God. Don't worry yourself, Blessing. There's a lot more where that is coming from. So just be a good girl, and I know you will reap the reward. Mi nah drop asleep again, sir. Just Oh, Jesus, sorry, sir. No, God, mi, Why are you frightened? Mi just, mi waan lose di work again, a true mi happy, yuh know, sir. Tracy, nobody can fire you. Even though, who was the one who hired you? Mistress Cookie hire mi, and then a two a dem hire mi, sir. Okay, don't worry yourself. I'm gonna make sure that everything go well. You hear? Thank you, sir. So you don't have to worry yourself about they're gonna fire you or they're gonna shorten your pay. I'm gonna make sure, talk to Skinny and make sure that he treat you better than they are doing now. Okay? Mm-hmm.